Iya. Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita merindang kita au ti enda sempat mah ke pagi baka ke diatu meh mah ke lemai ga aku datai ngambi ke bisi dedinga kita sebedau ninduk kediri betul ga aku ke ngenatai ke maya tu laban kena ulih mayuh cherita au siti tu meh nyadi siti din legi. Nyadi ngambi kitai enda entu tebasau peluang kena becherita aku terus ka nampung ke kitai cherita ini kitai ganggung ba tusun ketiga. Nyadi tusun kedua cherita tu leka ka aku naka. Ubam, anak jepit enggau sempandai iya ke nyau nitih ke ganggung pulai ngagai rumah ujuh kiya. Nyadi ganggung tu tadi pulai ketegal ke enda entu ngam meh nya. Enggau sempandai deh laban sempandai tu nya meh balat nae ka nguji orang ke jadi enggau anak iya. Laban nya endang sigi janji iya ari kelia maya anak iya ke agi bujang endang sigi udah jaku iya dasuh iya nutuk padi dua pasu kulit iya nya ukai te udah kusal ukai te kubah. Kubah ku kitai enti udah kusal. Nyadi. Maya nya kenu ko enda meh tudah ganggung tetutuk ke padi nya. Enti nitih ke umur gaya tubuh ganggung agi nembiak amat sigi enda patut tutuk ke nya tang kebuah sempandai tu ka endal bemenantu kia suba. Lebuh iya ke kia dulu suba nulung maya ke kena tutuk alu ba kaki. Tegal amat ganggung te nutuk. Tang enda nemu nama kebuah ganggung nya tegal. Nya meh iya tu tadi mutus ati ka bemenantu ke ganggung tang sekali tu enda meh ganggung tutuk ke utai nya. Tang utai ke nyelai pama nya. Ubam nya endang anak ke disayau ke jepit enggau sempandai. Kenu ko nya meh nganti jepit nganti ubam nya besai nyut bulih runding manah agi ulih nitih ke keturun sida iya endang sigi orang ke bedengah orang ke berani sereta enda kala lebu enti mindah ari aki sida suba. Nya ke. Kebuah ubam tu tadi bangat dipilih sida iya indu enggau jadi. Uhh enggai jadi enggau orang sengapa malu deh laban sida iya orang berita sida jepit tu. Anak nya tentu baka iya pia deh ko uhh. Nyadi diatu nyudah pulai ngagai Sempanai kin deh nyumba bilik sida tuai rumah ujuh. Nyadi sama. Tusah ati meh jepit enggau sempandai. Tang sempandai kenu ko iya endang sigi bejanji pegila. Enti ubam nya nadai datai, iya endang sigi ka ngagai sida ganggung kin. Pia deh ko. Enti ubam nya amat bisi din, buk ganggung ka tarit. Ukai ka narit anak iya pulai. Reti nyuka ngelayak ganggung ketegal anak iya nitih ke. Gangguang peda kita pekenyai ibu kita sempandai tu suba. Nyo nama deh amat tanda sabar le nganti hari ke malam malam nya deh laban ka meda bisi pulai ke enda ubam. Nya utai ke nganti iya. Nama deh hari malam iya laun tinduk nganti ubam angka nya ke bisi pulai. Tang da enti iya ubam nadai ga pulai. Kenu ko leka kitai dulu. Sempandai ke nganti anak iya Ubam nya mulai kediri. Iya enda iya entu pasti enda anak iya nya bisi ba ganggung din. Tang nya disangka iya kini ke tunga enda nemu iya. Semina sangka iya aja nya bisi din. Nyadi leka kitai nya diatu kitai nyu ngenang ganggung iya ke ba rumah sida iya empu din. Nama deh gaga mega nguang kenu ko laban ke udah pulai ngagai bilik apai indai empu neh laki ke disayau ke iya iya nya Ubam amat sigat Ubam tu nya udah nitih ke pulai ke iya. Ka ke iya amat keran ke iya amat nya kebuah nya nitih pia deka ati iya. Nyadi nya meh utai ke ngemai ganggung tu gaga. Nadai utai dikirau. Tang iya enda nemu nama utai ke ka nyadi ba iya. Nyadi kenu ko cherita laban ganggung ke chukup gaga amat ati nadai entu mayuh runding. Tak tumu ganggung enggau ubam tinduk lemai nya. Enda pulai ubam nya. Tinduk enggau ganggung dia. Sekali meh benung jenak meh tudah ganggung tu tinduk. Dia ganggung kenu ko cherita tak betemu enggau orang laki. Gamal orang nya enda bangat tuai. Kurang lebih baka apai iya. Enda ga enda neh. Kurang lebih baka apai ganggung nya umur orang laki nya peda iya. Orang laki nya lalu bejako neh ganggung pia deh ko orang nya bejako enggau iya. Nama deh tak enda nyimpan bungai ke diberi aku ke dek dulu suba. Beguna nya ganggung. Pia deh ko orang nya bejako enggau ganggung. Kenu ko cherita, ganggung tu lalu ngingat ke nadai orang laki nya meri iya bungai. Au sema meri iya bungai nadai mih ka orang laki nya. Pia deh ko ati iya din. Laban orang laki nya nyau baka apai iya maya umur nya. Ganggung lalu berunding ke utai nya. Eh, pia deka ati Ganggung. Nadai aku kala nyambut bungai ke beri dek deh. Aya. Pia deh ko Ganggung, tak daya ke iya orang nya tadi. Enda. Bisi suba. Lebuh bala kita. Tiga ke nemuai ngagai rumah sida Kenawang suba. Enda ingat deh. Bungai ke diselit ke dek ba buak dek suba. Nya aku meh meri dek nya. Tang nya nyun leka ke dek ngapa beguna nya ganggung. Bisi. Tuju nya. Pia deh ko. Orang laki nya tadi bejaku enggau Ganggung. Nyadi Ganggung pagi pegila dek ingat keh aku ke meri dek bungai nya suba. Giga dek baru bisi siti da ditinggal ka aku kede dia. Nyadi anang leka ke agi dek. Nya dikena dek lalu tau dibun dek belama-lama. Pia dek ko orang nya bejaku enggau Ganggung. Nyadi kenu ko cherita udah orang nya madah ka agi bisi siti da. Ganggung alut dani orang nya nadai da peda iya agi. Nya nama deh dani ganggung te tak enggai tinduk tinduk. Kenu ko cherita tak ngalih kanan ngalih kiba nyadi ubam meda. Nai, lapa deh Anggong? Nama deh nyuka kasak pia? Nama gatal pedih perut? Pia deh ko Ubam nanya. Nyadi iya tak demuh-demuh aja. Ini kitai Ganggung tu nadai nyengala madah ke utai ke amat amat. Laban kebuah iya ke kasak tu tadi iya ke berunding ke dini orang laki nya meri iya bungai. Agi ga nya disebut orang laki nya tadi maya sida tiga iya ke kira empat sida iya maya nya deh. Au sida ke nemuai ngagai rumah sida. Kenawang suba, Sila, Tipung, Yut enggau Ganggung maya sempandai ke kena tutuk alu ba kaki suba. Maya nya ko orang nya meri iya bungai. Tang meh puas tudah Ganggung nya ngingat ke utai nya nadai enda nadai betemu orang bukai. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita meda ke nadai. Nadai betemu enggau orang bukai maya nya. Nadai enda lah kingat. Ya. Nyadi nama deh dani pagi kenu ko. Laban ati ke kelalu gaga tumu iya dani pagi nya bepanduk ke utai dempa berebus ke buah empasa kena sida dempa sida pagi nya. Udah tembu sida ke ngintu utai diri baka nya dia beganggung tadi kenu ku cherita lalu ka nurun bebasu. Nya nama utai ke dibasu ira kelia nemu kita sirat nya. Nya enda tau enda dibasu iya ke sirat kanggan enda nemu ku sirat tekalung enda ke ku nemu. Nyadi sirat kenu ku cherita bebasu utai nya meh nurun kai. Nyadi. Maya ganggung nya ke nurun kai. Iya memansa tengah laman sida iya. Tang malik iya ngagai utai ke ditanam sida iya ba tengah laman. Peda iya manah endar bungai siti. Uhh rindu enda meda bungai nya. Pia deh ko iya. Dia iya mansang. Tang mansang meh ngagai bungai nya. Tak ba pun serai deh bungai nya. Ukai tak semina ba pun serai endang bungai serai. Nemu kita serai ko aku tu neh. Endang bungai serai. Ooh rindu enda meda tu. Lama meda enda kala meda serai bebungai. Pia deh ko iya. Tak baru iya meh tu. Tedambe iya bungai serai tadi. Tedujak ke ngagai buk iya ga bungai serai nya iya perlu nurun bebasu kai tadi. Nyo nama deh tak nurun iya bebasu kai kenu ko cherita datai dedai din kitai nemu ukai tak semina iya aja orang bukai pan bisi meh pansut. Enggau bebasu pagi nya bela bebasu iya dani pagi. Semua orang ke indu-indu endang bebasu ukai tau bebasu aja bebai ke genuk. Kenu ko. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida tu ke nurun kai bebasu dedai tadi. Diatu kitai nyu ngenang sempandai iya ke. Mansang ngagai rumah sida ujuh kia ngiga anak iya. Nyo nama deh kenu ko cherita. Tak mansang mih kia empai datai derumah. Udah letup-letup nyawa sempandai ngiga ubam ngangau ke dia. Nama ubam bisi dia? Pia deh ko. Ti bisi dia madah anang ngelalai ke anak kami. Pia deh ko. Ti bisi dia legi dek sepe eh. Legi dek sepe gangguang. Angka dek empai nemu aku. Pia deh ko. Sempandai kenu ko cherita. Nya. Empa pemangah sempandai tadi. Nyadi. Laki iya jepit bisi mengau. Nyadi jepit tu enda jai. Ka nagang iya mulut sempandai bangat enda alah tagang. Ngai nyadi ditagang laban mulut iya lekat ba iya empu deh. Enti sema nya lekat ba jepit ulih nya pampur jepit pelaba aku. Laban iya keretih-retih laban ke dulu. Empai datai nya tadi. Tang agi jauh ari rumah tang udah dinga orang empa pemesai nyawa ringat kenu ku iya sumbung kini sempandai tu suba. Laban ngenang jepit nya ke beberita ga nya. Ubam nya kira iya ngangkat ke apai ngangkat ke jepit. Nya kini iya sumbung. Nyadi ujuh tu amat aki ini suba berita baka nya tang ujuh nadai tubuh ujuh tu. Kenu ko nyadi nyuna entu bebasa ke sida iya baka ganggu baka sida sepadai nya. Tang sida ujuh serumah bebasa ke iya. Nya kebuah iya agi dipilih nyadi tuai rumah ingat ke basa apai indai aki ini sida tu suba ke megai endang chukup nyamai manah tegal sida ngayau baka nya enda kala rumau kenu laban sida tu endang selalu bekayau enggau orang deh. Kenu ko cherita nya. Nyadi leka kitai sida sempandai sempandai enggau jepit iya ke mansang ngagai rumah sida ujuh kiya. Diatu kitai nyu ngenang. Munsuh iya ke sigi bemunsuh enggau sida rumah ujuh nya suba. Nyadi orang nya kenu ko endang ari suba meh bekayau kin kitu sida tu ke bebalas kin kitu enda ngetu tang meh ukai tiap bulan ukai tiap hari tiap taun ukai baka nya lebuh maya Tau maya diatu pia deka nurun meh enda nemu ni maya tang ngenyit. Nyadi sekali tu kenu ko cherita anembiak ke ba rumah Sigau uhh tu munsuh sida iya tu. Rajang, Jangin enggau Jok. Sida tiga tu kira ka ngaga kayau anak ngagai rumah ujuh kia. Kenu ko nya. Nyadi sida ka ngaga kayau anak ngagai rumah ujuh kia endang ngipa orang ke mandi nginti maku nubu nubai mansai ukai te ka ngalah ke rumah. Pia deh ko nya. Nyadi maya nya ninga nyawa orang tertih-tih. Kenu ko cherita dia meh sida tiga nya lalu nyubok orang ke nyarih amat munyi ne tadi. Tar subok sida iya kenu ko nya. Sekali meh meda tak duai iko. Orang ke bemunyi nya tadi tang iya kinu nya balat enda retih-retih dinga iya. Deh pelaba ke bisi hal pia ko laban sida tiga tu engka enda nemu utai ke disebut sempandai. Tang nya sigi belaya dua iku melaki bini tu enti nya melaki bini. Pia deh ko ati sida iya. Bisi udah tu lagi pia deh ko. Tang kenu ko cherita maya nya. Laju enda pejalai sempandai enggau jepit tu. Jepit dudi nitih ke sempandai. Kebuah pejalai iya laju, iya endang sigi enda sabar ka nemu ubam ke bisi enggau nadai din. Nyadi sida tiga ke ngipa enta dek lalu enda tegagai ke sempandai enggau jepit. Jepit nyu belanda ga nitih ke bini iya sempandai nya deh. Nya lalu enda ulih sida tiga nya kenu ko. Ku jaku ka nitih ke nyawa sida nya ke retih-retih tadi enda ulih laban sempandai nya nyu belanda deh bansa kin. Nyadi sida nya nyubok bala sida Rajang, sida Jangin, sida Jok. Kenu ko nyo nama deh maya nya nadai mejepit enggau sempandai nya nemu bisi. Orang ke nyubuk seduai iya laban ke nyau udah ngelebus. Tak majak ke rumah aja. Nyadi kenu ko cherita maya nya Sempanai enggau Jepit lalu niki ngagai rumah ujuh kia. Kapa enda munyi nyawa Sempanai ke ngiga anak tadi. Tang taja baka nya kenu ko cherita. Tuai rumah ujuh enda ninga utai ke malas utai ke munyi ngeya nya ke nyebalat enda retih-retih enda tuai rumah ujuh. Taja pa iya sempandai nya balat enda jako delalu ke manah duduk isan. Pia deh ko tuai rumah ujuh. Eh, enda duduk aku tu. Kan nya ke anak aku bisi ditu bam. Pia deko Sempadai. Eh, anang ninga utai ku iya nya deh isan, pia deh ku Jepit. Sigi baka engka nya datai kain. Nyadi sigi munyi orang ke indu baka tumu manuk mulut laban tak enggai putus. Pia deh ko Jepit kenu ko cherita. Eh nadai ngawa nya isan. Sigi baka iya. Nemu iya lelak legi ne pia deh ku ujuh ngetu iya. Anak nunda. Enti tuan nunda iya balat agi legi. Nyadi enti nyudah lelak legi nya baru berandau enggau iya. Pia deh ko Tuai rumah ujuh kenu ko cherita nya nyadi nama batang pejalai seduai di san pia deh ko ujuh nanya jepit eh peda deh nya dinga deh nya orang rauh nya ngiga ubam angka nya ke bisi ditu ooh bisi dia meh tadi deh pia deh ko ujuh uhh au anang munyi awak ke dulu. Enti bisi. Sal kitai udah nemu bisi enda nemu iya kira ke enda mati enda lesi meh nya enda midang enda lelang udah ditu. Ba ba dek ditu baka ba aku din meh nya isan pia dek ku jepit. Manah jaku jepit tu deh enda baka nge sempandai nya tadi. Nasib samai pa enda mega nunda jepit. Okey enda nunda sempandai maya nya. Enti samai tu bini ujuh nya deh nunda nyadi sida dia tang menya enda nunda. Kenu ko nyadi meda siko nya tak enggai duduk dia meh samai kenu ko cherita neh duduk dulu misan au lelak enda gede bejalai peda ku nyu seput-seput. Nibuh bangat berumban ke nya meh ari nyin ukai nya nyamai bejalai nya. Pia deko samai mega bejako enggau sempandai. Munyi munyi ke nundi jako nya. Tang nya amat meda siko nya ke seput-seput kenu ko. Nya iya balat gi ka ngeransi kenu ko cherita tang enda malu ke rumah orang. Eh umbas meh nya. Pia deh ku jepit, kitai ke datai ngagai orang nyu mantai ke pemangah diri. Duduk dulu. Bisi ubam ditu deh. Nama utai kena deh kenangi ke deh agi deh kirau ke deh. Ditu meh iya. Udah aku bejako enggau apai endo ganggung nya. Ba iya ditu baka ba tuan din nya. Nama utai deh kirau ke deh. Ukai nya enda tau bejalai kin kitu enda tau nemuai nya deh. Pia deh ko jepit. Eii nya meh pia deh ko. Jauh deka ngari kami nya ngari ke orang deh. Pia deh ko. Sempandai enda aku tu ngari ke orang. Endang jako ke jelan iya disebut. Bebasa meh kitai datai ba orang. Pia deh ko jepit. Duduk dulu. Nemu orang legi deh. Nya ukai nya sengapa deh apai endo ganggung tuai rumah nya. Enda patut eh enda nemu adat. Pia deh ko jepit. Ninga utai ke munyi nya ati iya ati sempandai endang agi pedih. Kenu ko cherita. Nyadi. Ujuh enggau sambai nadai nadai enda pedih ati. Nasib maya nya sida sempandai tu ukai sida sempandai ga sida ganggu enggau indu indu ke bukai sida serumah nya agi bebasu dedai din. Maya sempandai nya ke benung angat. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida. Sempandai tu ke agi bebasu dedai. Diatu kitai nyu ngenang ubam ke dibilik tadi. Kenu ko ninga ubam nyawa indai tadi tang ubam enggai mansut kediri. Nganti indai nya ke udah badu retih-retih munyi nya baru iya ka pansut. Iya enda lama amat engka nyu lelak kini. Iya perlu nuduk kediri tang ati iya engka agi pedih nya baru ubam pansut. Pansut ubam tadi lalu duduk ngimbai indai iya. Kenu ko au bisi datai seduai da apai tadi indai. Pia deh ku Ubam. Lama eh enda nyaut merening enggai siko nya. Bisi eh kitu ngiga dik ngambi dik. Dik ukai nya dasuh ngugi kurang siko aja deh tu. Pia deh ko. Ko Sempandai nya tadi. Kenu ko cherita Ubam nadai mayuh saut. Laban ke nemu indai agi pedih ati enda nyaut jaku ke munyi nya tat ke aja meh au nadai ngawa meh nya. Enti seduai bisi datai kitu manah meh nya. Nya aja meh saut Ubam. Kenu ko cherita nya nyadi Jepit lalu nanya Ubam neh ni bini dek deh angat bini dek Ganggung eeh bebasu iya tadi apai pia dek ku Ubam au nyadi penatai ka menua indai ditu nebai indai dek ka ngemai seduai dek pulai kin baru enggai kumbai orang bangat. Nyu ngelak kita baka nya aja enggai kumbai orang nadai adat. Tu betul meh laban bala ke bisi ditu madah nya entua dik bisi ga ninga laban endo nya suba endang tanya sigi ngugi ke dik ga. Nyadi sekali tu penatai kendua ka ngemai seduai nya pulai baru pia deh ko. Jepit bejaku enggau anak iya tadi. Nyadi kenu ku cherita tak enda lama udah nya sida ganggung iya ke bebasu dedai lalu ka mulai kediri. Pulai meh sida ganggung ari ai dia iya meda entua iya bisi. Ba ruai sida dia. Kenu ko. Nyadi Ganggung enda sempat nanya lalu tama ke bilik. Laban meda entua ke bisi. Udah datai di bilik kenu ku cherita iya ngereja utai ke engka utai ke dipanduk pagi tadi meh nya. Lalu engka nya dibantai ke baru iya lalu ngamai ngangau ke apai enggau indai iya ke nunga. Jepit enggau Sempandai ngasuh sida nya tama ke dapur ke bilik kin uhh ngemai matah ke lengan din meh. Pia deh ko Ganggung tu tadi. Ganggung tu nadai runding jai sida datai kiya deh taja pen iya enda deh kerindu ke Sempandai maya ke din suba tang maya sida nya datai kiya enda enda iya bedendam nelap Sempandai tu. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya balat enda meh jako jepit nundok ke sempandai enggau ubam ngemai pulai kin. Nyadi madah ngagai tuai rumah ujuh meh apai Ganggung nya empu kenu ko nyadi sempandai lalu nyaut eh beketo keto apai. Pia deh ko Sempanai eh ko Ubam eh Ubam ga ko Ganggung. Ganggung nyaut entua iya jepit. Nyadi ke sekali tu empai ga ku ka mulai kediri enggau seduai kin enggau kita tiga. Enti kita ka ngemai Ubam nya pulai dulu. Au, baik aja meh ila. Maya ati aku senang, ati aku lantang, aku nitih ke kin ga. Ngambi ke kitai badu charut, ngambi kitai enda belaya. Pia deh ko Ganggung nyaut tudah jepit. Nyadi diatu kira ke bedau meh aku enggau seduai. Tang taja pia nganyung. Seduai kita tiga pulai ba rantau jalai setengah jalai aja. Ka ga aku. Pia deh ko Ganggung ngai kumbai kita bangat tak pedih ati ke utai ke udah nyadi enda aku enda ngambi ati aku sigi nemu utai ke baka nya enda tau ditunda. Utai ke udah awak ke udah meh utai ke empai anang ngereja. Pia deh ko Ganggung. Ganggung tu angka amat nitih keturun ujuh tu orang ke nemu adat taja pan sida iya enda nitih ke ini sida ke kering suba. Nya nyadi meda Ganggung nya madah diri empai ka enggau pulai dia meh chukup udah nenak udah mansau randau sida dia ukai belaya tu. Kenu ko dia meh Jepit Sempanai lalu madah diri mupuk Ubam debai seduai pulai dulu. Kenu ko nya. Nyadi maya sida nya ke pulai ko jako ka ngugut buk Ganggung Sempandai ke datai kia tadi. Tang meh sekali tu enda iya ngugut buk nya deh. Iya ke datai kia angka nyu lembut nyu lemi ninga jako orang. Ooh nama deh pulai meh sida tiga iya Ganggung munyi ku iya laban ke sigi enda pedih ati lalu enggau nganyung ubam nya kira kenu ko ati iya. Kira setengah jalai meh. Endur iya ka nikal kediri enda agi ka datai ba rumah laban enda bangat jauh deh rumah si sida Kenawang nya. Ba rumah Kenawang sida jepit tu. Nyadi maya sida ke bejalai kenu ko cherita Sempanai endang betangkan enggau Laki iya ubam. Dudi mih iya laban iya sigi nganyung ke iya. Nyadi maya nya sida iya bejalai enda bentuda udi dulu jepit betangkan ke Sempanai udah nya ubam dudi nal Gangong. Kenu ko leka kitai dulu ngenang sida nya ke bejalai bentunda udi baka nya tadi. Diatu kitai nyau ngenang Rajang Jangin enggau Jok. Iya ke ngipa jepit enggau Sempanai ke mansang ngagai rumah sida ujuh ke tadi. Nyadi sida tiga tu ke ngaga kayau anak kenu ko cherita endang enda mantul ngapa seagi agi empai bulih. Sema enda bulih ba rumah tu ba rumah bukai ga enda meh sida tiga nyeka mulai kediri pia deh ko. Runding sida tiga tu suba. Nyadi sida tiga nya agi ngipa ba rantau jalai. Kenu ko nyadi sekali tu sida nya ngipa ba pemulai jepit enggau sempandai ne tadi. Sekali meh kira umbas iya hari endur sida nya pulai. Kenu ko cherita. Dia meh sida tiga nya lalu ninga bisi nyawa orang berandau. Tang sekali tu enda retih-retih munyi ke dinga lebuh maya ke pagi tadi, maya ke mansang pagi tadi. Tang nyawa orang nya endang didinga bekedumu-bekedumu bejako. Dia meh sida tiga lalu nyubok, nyubok. Orang ke bejako bekedumu-bekedumu nya nyadi dipeda sida iya tak empat iku. Hah nadai ngawa. Pia deh ko Rajang laban iya ke dulu nya aja bisi dipeda nangkin duko tang nadai mai terabai. Udah nya legi. Pia deh ko Rajang kenu ko cherita ari jauh nya. Endur sida iya udah ngelilaka sida jepit tu tadi. Tang enda mukai-mukai laban ganggung ke dudi tadi. Iya lalu merening bisi meda orang tak baka ke nyelai utai dipeda kilap aja. Tang udah nya orang nya lalu belalai sebelah pun kayu. Kenu ko cherita uhh dia meh Ganggung tu tadi lalu madah kediri enggai dudi ngasuh ubam dudi. Iya lalu nangkan entua iya kino nangkan sempandai. Kenu ko cherita nyo nama deh enggai dudi laban ke takut. Kenu ko nyadi tak bejalai meh sida iya. Tak enda mukai-mukai datai ba endur orang ke ngipa nya tadi. Orang nya kenu ko lalu ka numbuk sangkuh iya ngagai jepit ke dulu tadi. Laban sida nya ngipa belalai ba pun kayu. Tang laban sikal enda ganggung laban ke meda dulu udah meda iya enda sigi. Semampai bejimat belama, tang sekali iya meda orang nya tengkechit ka numbuk sangkuh ngagai entua iya ke dulu. Kenu ko dia mia tu tadi tengkechit tudah ganggung enda nemu bekeni ku ati iya. Selalu iya takut tu tadi pun takut nyunggai dudi tang tu kenu ko cherita tengkechit mia ngagai munsuh iya ke numbuk sangkuh ngagai entua ke dulu tadi. Empai datai ba entua iya, sangkuh nya udah tangkap ganggung. Kenu ko tangkap ganggung tak deluit ganggung patah sangkuh kenu ko. Patah ma ke panjai ma ke mata iya nya dipegai ganggung nyadi ma ke enteran sangkuh iya ke nadai utai nya dipegai munsuh nyin kenu ko. Dia gangguang tu tadi. Enda nemu gangguang tu. Iya enda menemu diri baka nya. Tertikau ke iya sangkuh nya tadi. Iya ke patah nya. Kenu ko. Tak betul-betul ngena belakang siko ari bala sida iya ke numbuk sangkuh nya tadi. Tak kena. Nyadi meda nya kena dua iko nyin lalu ngerari kediri. Kenu ko. Ya. Nyadi mata tudah sempandai tak tepelut. Meda ganggung ke ngelanchat nya sereta negal nya enteran sangkuh munsuh iya ke ka ditumbuk ngagai laki iya tadi tak patah ditangkap ganggung nya. Alit enda ati iya. Enti nadai ganggung sigi mati laki iya nya tadi. Anak iya ke kering ke dikarap ke nya pan enda ulih nyelamat ke apai dek laban ke dibelakang din. Nama agi deh sempandai iya empu jaku aja ke besai tang orang ke nyelamat ke apai iya, iya nya Ganggung. Nyadi meda munsuh dua iku rari siku ulih kenu ko ulih sida iya. Nyadi Ganggung tu laban ke indu meh kitai ga nemu. Enda iya ngira pala tadi tang iya bisi bejaku pulai jampat kita tiga. Pia deh ko Ganggung tadi enggai ke munsuh nya tak nitih. Nyadi pia mega aku laban tu nyudah setengah jalai ka berumban ga mulai kediri. Enda nya enda berani ga aku. Legi pulai kediri aku aja. Enti udah jauh datai ba kita din. Nyadi tu kira bagi dua aku pulai ngagai rumah kami au kita pulai kin. Bejimat keh. Pia deh ko Ganggung kenu ko cherita. Nyadi sida iya sama betulak belakang mulai kediri. Ganggung mulai kediri ngagai rumah sida iya, Jepit Sempandai enggau Ubam mulai kediri ngagai rumah Kenawang kin, rumah sida iya ga, rumah sida iya empu. Kenu ko nya nama deh sida ke ba rantau jalai nadai hari bekenang ke nya sida tiga iya laban ke berumban pulai takut ke munsuh nya agi bisi nitih ke sida iya. Nya kebuah nadai bekenang ke nya. Kenu ko. Nyadi enda nemu iya datai derumah. Nyadi pia mega Ganggung ke mulai kediri tak belanda iya. Ganggung enda nemu diri ke ngering nya sereta negal nya. Kenu ko cherita nya tak datai iya derumah dia mih iya tadi laban ke takut. Tak nadai berandau enggau apai enggau indai iya enda madah ke orang nya merengkau rindu. Kitai utai baka nya enda tau enda dipadah. Tang ganggung tu enda tetama iya ngagai bilik iya tak lalu ngalik kediri din. Kenu ko nadai becherita. Nyadi apai enggau indai iya ujuh enggau sambai enda munyi laban kada enda bisi belaya sida tu ba rantau jalai tadi. Nya endo tak enda pansut. Pia deh ko ujuh enggau sambai tang enggai ngachau iya ga dua iko nya. Enggai ngenusah ati iya angka nya bisi bekerakal tadi. Kenu ko nyadi maya nya ganggung tumu ninduk kediri laban ke takut. Takut tu salah ba situ tak enda bepadah ngagai sida serumah tauka apai enggau indai iya bisi munsuh. Iya ke ngipa sida ba jalai. Aa nya ga penyelai ganggung tu. Nyadi tinduk ganggung kenu ko baru pejam mata iya lemai nya. Dia meh iya tak betemu baru enggau apai tuai orang ke lebih kurang baka apai iya nya meh umur nya. Kenu ko cherita. Lalu bejaku enggau iya, Neh Ganggung. Nasib enda dibuai dik bungai ke diberi aku ke dik nya. Enti nadai nya mati kita. Ganggung. Pia deh ko orang nya tadi bejaku enggau iya. Nyadi ingat ke dik tu Ganggung. Bungai nya bungai serai beri aku ke dik nya. Nyadi dik ke tegal nutuk lebuh maya dik ke nemuai kin suba ketegal bungai nya nyadi ingat enda tau dibuai dik nya nyadi ke gagah dik tang nya empai chukup nganti umur dik ke nyau udah tuai agi. Aaa nya baru aku ngajung ke dik siti da utai kena dik nyaga diri kena dik ngetan ke diri ngambi ke dik nya berita baka aki dik suba. Nyadi puji apai dik enda ngangkat ke aki ini dik. Nyadi enti dik udah chukup umur nyau besai agi ganggung ila aku ngajung ke utai ngagai dik. Ba pun serai nya baru tang diatu aku empai madah ke dik. Ngena bungai nya aja meh ibun dik sekali tu. Pia deh ko orang nya tadi. Udah orang nya ke madah mui nya orang nya nadai dipeda iya agi. Kenu ko. Nyadi iya pedani gama iya bungai ke diselit ke ba buak agi lekat iya. Apu amat tu meh. Utai ke ngasuh aku kering. Pia deh ko iya. Nyadi kenu ko cherita lalu dambe bungai enti diibun ne manah-manah iya enda madah ke orang bungai serai iya ke diibun iya nya ke ngasuh ganggung tu tegal. Ya. Ukai ta ukai tulung orang panggau ukai semua. Nyadi orang ke betemu iya dalam mimpi nya reti iya serai nya bunsu serai. Nya Sri Lalik. Sri Lalik ku jaku menua kami. Aku nyu diatu nyebut Serai. Ti menua kami suba sigi Sri Lalik kami nyebut nya. Nyadi peninga au cherita Ganggung ba tusun ketiga leka ka aku ditu. Nyadi tusun kedua eh tusun kedua tusun keempat dinga kitai baru ba hari ka datai au bekeni gaya kenang. Sida sempandai nya din ila. Lalu bekeni ko gaya Ganggung tu enti udah chukup mua. Nama utai ke agi diberi Bunsu Serai ngagai iya. Semua nya ba tusun ke ka datai. Bekeni ko gaya munsuh nya oh empai betemu kitai ba tusun ka datai magang utai nya nyadi. Nyadi sekali tu leka aku ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.